Urgivala, šta što je Fraš? Iskreno me ludo jedna noća. Ma daću ti ja u midivanje. Razbit ću te ko buntu. Evo, pal svjetlo, čim se deslao svjetlo. Ju, putašu. Prvo će te Igore, ne izazivaj ga. Putale, jel? Misli kada. On je peder, Franjo. Lezi. Ri. Ne možeš ga tu ostaviti.